Darlleniad o'r Efengyl Mathew, pennod 16, adnodau 24 i 27. Yna dyma'r Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion, os ydy rhywun am fy nili ni, rhaid iddyn nhw stopio rhoi nhw eu hunan gyntaf. Rhaid iddyn nhw aberthu eu hunan dros eraill a cherdded yn yr un llwybr â mi. Bydd y rhai sy'n ceisio achub eu hunan yn colli'r bywyd go iawn, ond bydd y rhai hynny sy'n barod i ollwng gafal eu bywydau fy mwyn ni yn dod hyd i fywyd go iawn. Beth ydy'r pwynt o cael popeth sydd gan y byd i'w gynnig a cholli enaid? Oes unrhyw beth sy'n fwy gweithfawr na enaid? Byddai mab y dyn yn dod yn ôl yn holl sblenter y tad a'r angylion gyda mi. Byddai'n rhoi gwobr i bawb ar sail beth maen nhw wedi ei wneud.